Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi n Yennayer, ncallah ad iɛeddi s lxir d rrbeḥ. Ad d-nini d acu i nxeddem. At Ɛebbas, d amerbuḥ. Ha-t-aya, nxeddem ifelfel aɛebbas, dagi ṭumaṭic, lebṣel, wagi d ifelfel aɛebbas. Tagi d ddwa n tiskert. Tiskert d lkesbar, nesdukul-iten s zzit uzemmur. Wagi d acedluḥ. Nxeddem-it deg Yennayer. Wagi tani d acedluḥ. Wagi d zzit uzemmur. Wagi d ibawen. Wagi d seksu n yirden. Umbeɛd ini nxemm-asen akk akkagi, nḥerk-iten. Rnu cwiṭ n zzit. Rnu-yas cwiṭ n ɣur maqel. Wagi d zzit uzemmur. Wagi d acedluḥ. Nsewwi-t deg leḥwal-agi akk, deg Yennayer. Ncallah, ncallah d sseɛdi d rrebḥi. D sseɛdi d rrebḥi. Ncallah ad iruḥ lehlak-agi. Ncallah iɣriben ad d-nnejmaɛen. Ncallah ad t-nesɛeddi s lehna d lxir, ncallah. Yeɛni nessexlaḍ-it d lebṣel. Lebṣel, ifelfel. Ifelfel, ddwa. Tura ad t-nger ɣef ccuyt. Ad t-nxemmem ɣef ccuyt. Ad nezwir deg ibawen. Ad t-nger ɣef ccuyt. Umbeɛd ad nger akk dagi lebṣel, ifelfel, acedluḥ, ṭumaṭic, ddwa tiskert, zzit uzemmur. Wigi ad ten-nger. Tigi d leɛwayed n lejdud. Talwit ad tt-nessebs di teccuyt bac ad ifuṛ. Di tmerbuḥt. Ha-t-an tura ad s-nekkes taftilt. Akkagi. Ad neddem, ha-t-an nxemmem-it deg useksut, iseksut n lejdud. Tura atan ad s-nxemmem zzit uzemmur. Tifelflin akkagi. Tura yewwa ucedluḥ-nni. Ha, atan tura yewjed. Kagi nxeddem lejdud-nneɣ, akka i d-nufa imawlan-nneɣ ixeddmen. Tura atan yegga, seksu n yirden, acedluḥ, timellalin, yewjed, bismillah ad teččem. Yewjed a yelli, yat kan ad teččem. Qqimemt-d deg-s ad teččem. Atan acedluḥ, timellalin, ad d-teččem. Ad d-teččem. Bismillah. tura d aseggas ajdid, teččem. Ncallah leqraya, ad tḥerkemt kunti deg leqraya, ad tḥefḍemt akkagi, tellamt timeqqranin, ad tḥefḍemt tuččit-agi i nxeddem deg yennayer. Tagi d leɛwayed-nneɣ n tjaddit n At Ɛebbas. Ččemt acu d lluḥ timellalin.